kuidas teil hommikune ring Järvakandis läks? Sujuvalt. Tegime, mis me tegema pidime ja koostöö oli hea. Ja laias laastus meil nagu suuri vigu ei olnud. Tegime ühel rajal väiksed prahmakad ja ülejäänud läks meil ja plaanipäraselt. Nii et liider poolis oled ikkagi teate, miks olete, et mis õnnestus? Riske ei võtnud ja mängisime lihtsalt mängu. Ja mida nüüd siis Järta teiselt ringilt ootate? No, et saaks rohkem viskeid teha, et see esimene formaat või esimene ring oli täpselt selline, et üks ei saanud vahepeal teha putti juppu aega ja teine ei saanud drive'i teha, et oli natukene keerulisem, et nüüd vähemalt saab mängida. Ja toetada üksteist rohkem võibolla. Keset lõbus on. Aga edu teile! Aitäh! Kaidi ja Andres, kuidas teil hommikune ring Järvakandis läks? Kuidas kommenteerite? Päris hästi, oleme rahul. Ja absoluutselt võib väga rahule jääda. Et kui olete liider poolis, järelikult võib. Mis te arvate, mis just hästi läks või kus koha pealt õnnestus mäng? Kõik enam vähem. Me olime rahulikud ja võtsime asja mõnuga ja tahtsime üks teist ja hoidsime tuju üleval. Mentaalselt õnnestusite? Jep, putid läksid hästi kõik. Siis alla 7 vist ei eksa korda. See oli nagu võibolla teha võtti. Ja mida siis nüüd finaalringist ringilt ootate siin Järtas? Sama mentaalselt head mängu ja lihtsalt mängime. Teeme seda, mida oskame ja teeme seda võimalikult hästi. Hästi öelda. Okei, edu teile! Aitäh! Maria ja Marko juhite praegu siis segapaari võistlust hommikul, kuidas Järvakandis läks, et mis oli edu alus? Ma arvan, et selline rahulik seifi mängimine võib olla. Ei tea, rajad ei päris palju veel. Jaa, seda küll. Aga siiski, ei läinud nagu võibolla üle mõtlema asju. Jaa, ei rahulik mäng kindla peale. Ma ei lubanud tal putida, käsksin alla visata lihtsalt. Nii tuli. Okei. Mitte, et ma kehvast putiks. Jaa, päris head putitööd tegelikult. Juhite siis võistlust Järtas teine ring, kas nagu pinge on nüüd ikkagi peal ka või? Või olete rahulikult? Homme läheb mänguks, täna on soojendus. Okei. Ei ole hetkel pinged, vaatab, mis saab. Ma ütlesin Mariale, et Toomas sulle esimese Eesti meistrimõistluste tiitli, ta ütles, et tal juba on. Tähendab, ma ei tea, kas pingutama või? Eda, ikka pingutama. Muidugi. Paneme täiega. Eks näis, mis saab. Peate pingutama, sest teistelt liiderpooli paaridelt küsisin kommentaare, et nad ikkagi kavatsevad kuumanda. Antavai. Püüame kanul püsida. No, püüdke siis. Edu teile. Thanks. Saab. Nii, Rasmus, sa ise alustad võistlemist homme. Homme läheme peale. Kellega paaris oled? Krista Vaikmaga olen paaris. Ja täna siis saadad segapaare oma pilguga? Ma tulin siia. Meil on kulliga tavaliselt nüüdke toetame üksteist väikse plaksutamisega. Juba sealt ootab, et tuleks plaksutama. Keegi peab ju kaasa ka elama. Nagu näha, siis on siin sina, mina ja üks sips teeb siis nii-öelda veel laivi. Väga rohkem inimesi pole. Eestis on see, et keegi võiks ikka selleda. Järgmine kord tulge vaatama või siis... No täna reede aru saada võibolla kõik ei saa tulla. Aga homme ülem on nädala vahetus. Tulge vaatama. Selge pilt. Praegu on see tõendeti jama vist, aga... Jah, ma ei teagi. Siis Rasmus skaneerib kõiki tõendeid.